Kajan taku tiba kisong ang babai malaika bot tamo motai manka non bisang bojoto sai kharaka Ganesh tei Babu Goria puira ni ke Babu Goria tabo katal phaipi mani ngene Ganesh ge bo ke Ganesh kinugo tei Babu Goria mokha ke nugo jeng kheno motai mania ba nugya ba jeng ke nugya jeng kheno holong ke nugo ge bo karon bono je karon salangmani nungbo gonggabu ang haino mannai Ganesh tei Babu Goria motai manai hani samani kubui no mankha ang sakbai tangpai mang bri nukha Ganesh tei Babu Goria kaini manjak tabok hingke tabok karon to tabok kwbangma sak hamya bemar chini borok rok no nai tongo kwbangma hachal samphara rok thangoi bobai kwrwngoi kok dukbai thanglaio hingke sak nai tongo hingke bo boto nai man tabuk sijora bo sabro naikha dukha ba kisale age to puila manthro bo tabok to apro to bo buino naiyakho bo naide tong abo to saimia hingke tabok kwri phaikha ba Ganesh tei Babu Goria bo tabok sak naimani de naimia abo chwng bisas khalar nung bemar hamya rok no bemar gwnang rok no kwbangma chini borok rok ni oro sak mane rugi rok tongyoi de ba abo hai no nung naimani de to nung naiyakho na puila manphro bo naiyakho hingke tabok kaini mankha ba mondo naimani himani da naiyakho nung naimani hinui nung nini bwkha bo wansok sajakgwi ima rok kunuman nukma rok sajakma rok mahai rok botong Abu sajayakho ba abu wasokmayakho ta anggo karon to nini babaji belai no boto motai kwnui manui si buino naio kwbangma boto direct sago ang paralysis gwnang rok no ang naimia hinui samani abo kubui no bo nai tomo naiya no tei tobo thangbai no bui bo thangya ta mane noso naiya ba posi pharuya ba naisi maya ba hamrui maya ba bui bo thangbaiya ta paralysis gwnang rok no tei onno kubun ni bemar gwnang rok borok to thango boto nai tongo tabuk sijora nai tongo brung brung abo nini babaji nini karon hingke nungle bo mahai rok wansok nungle asamung de tong nung naimani de mane tabok to nung naimia phano wngmano naimiyakho hingke ulo rogo tei bwsakang sal rogo bwsakang bosor rok phangkha ba tak koi mas phangkha nung naimani hinui wansukmani bwkha o nung ima rogo nung sajai phano nini wansukmung boto phai Angba sajayakho ba phaiyakha wansukmung bo phaiyakho tei imang bo nukjakho khai mana imang nukhe nini bo asamung phainai bwkha o na imang si ang amtui khe nugo imang o amtui khe sajago mane montro sajago Babu Goria bai tei Ganesh bai ang sajakha tabukhe buino naimani swnai nini bo wansukmung phainai na abo khe kunu phano nini bwkha wansukmung phaiko na kwrui kho nung tabuk mungsa si wansukmung nini bwkha wansukma kwrui kho na bini nainani bagui hai bele hingke tabuk sikjora to bo buino naimiyakho hinsao naimani nai tamoni hingke doctor porikha hingke loge loge borok moniso naimaiya hai de ba na doctor lain porikha hingke to loge loge naimaiya bole boni course paikha hingke boni graduate paikha hingke bo joto swrwngmung manma hingke se buino nainai sak hamya nainai na doctor porikha hingke obo hai ta nungo mannai asa khaio twrwk twrwk mane hino ang kha khaio tamokhe karon bo haino loge loge manmani yago loge loge bo naija mo hai ta no do khe hambai do.